Kardom kadokave aphanta. Pini nangtum aphan labangso video pen asapso nangpachiniji, mate nangpaklangji lake. Non malom nangtum seme theklongpo, mate arjulongpo. BJP non ruling party atum keklem abang ke, mane nangli jongsi BJP aphan vote pipe pulote, nangli ajat scheme seme nangli longdunde. Laso alam keklanglo ke phere meme. Matha pame kap te phere meme lapen ning duk meme. Nahok adet le dam ta lason aron ke ave. Ho, Nagaland, Mizoram, Manipur, nahok dam seme lason abang ke ave. Mane nang laso party le, nang laso party le, lason nangpipe, lason nangpipe pu ke majok ajaka le dam ta theklong-e. Seme non ilitum along abang ke lason dokok abang ke isi ning duklo. Seme neli ahin pen kematha abang ke, laso alam keklangrok lake CM pen le ketoi kaliji ma pusi neli matha. Athe CM abang ke thang problem ave, thang ta pudunde. Seme ta local atum masa u thimu chat chat cham chat atum hedi, atum masi arol mane kesemar tap asonji pusi neli matha. Lasi ilitum abang ning duk memelo lapen alangli CM sir seme labangso alam abang mane lam klar chipi sonde mesenji athe rat atum penang an ke BJP aphansi nangkakoi pihetlo, BJP non ka ruling party atum lasonsi klem. Yo, BJP aphan vote pipe pute nangli ajat scheme le chohang nalongde. Yo, laso alam keklangrok ning duklo, lason pute mane kelang ret kelang ai dokok asonlo. Lasi ilitum kadokave seme matha parsik nai. Mane hala keklem atum seme non ephrang ma lason ma klem kedat seme. Ajat party non mane Karbi hijanlo pute chinghon seroi se nangpo. Lasi nangtum aphan labangso video pen nangpachiknilo. Kardom.